успішний бізнесмен і молодий політик. Сьогодні в Україні вже всі знають її обличчя. Наталія Королевська пропонує нову програму розвитку країни. Вона лідер партії «Україна вперед». Наталія впевнена, що зараз тільки її команда зможе швидко та ефективно змінити ситуацію. Мене раніше удивляла безтолковість і неадекватність наших представителей власти, наших політиків. Зараз я вже цьому не удивляюсь, тому що я просто розумію, потрібно боротися, потрібно міняти ситуацію і потрібно реалізовувати поставлені цілі. Наталія Королевська зараз багато їздить країною і відповідає на запитання. Що сталося в Україні за останні 20 років? Що за люди перебувають при владі? Навіть якщо у вас багата фантазія, ви все одно здивуєтеся, коли дізнаєтеся, скільки грошей осідає у кишенях сучасних українських чиновників. Питання та відповіді у цьому фільмі. Це швацька фабрика у місті Рівне. Звичайний робочий день. Але сьогодні виняток, можна на якийсь час зупинитися. Усі чекають зустрічі з молодим та перспективним політиком. Людям набридла невизначеність. Вони хочуть зрозуміти, кому довірити свій голос. Хто зможе виправити їхнє життя на краще. Не може, а повинно щось колись змінитись в кращу сторону. Для людей, для тих, що працюють людей. Я буду не політиком, якщо я вам скажу, ні, не зможу. Ні, не будь ласка, проголосуйте. Сьогодні, к сожалению, ми більше бачимо, как идет торговля в стране, чем как идет производство. И то, что есть еще те люди, которые отдают все-таки свою жизнь, создавая национальный продукт, и в чем мы видим нашу главную перспективу, это создание рабочих мест, это привлечение инвестиций. Дуже важливо, говорить Наталія, щоб такі малі та середні підприємства могли розвиватися в Україні. Будуть робочі місця, будуть зарплати. У людей з'явиться більше можливостей купувати, а значить розвивати внутрішній ринок. І тут одна з головних проблем – корупція. Для мене опит нашої країни за 20 років показав, що все бажання зробити ліберальні реформи, регулювати в країні все ринком, привело до повному безпреділу, економічному безпреділу, коли країну ограбили, ограбили людей і тем самым потеряли колоссальные возможности и потеряли колоссальное количество времени. Сегодня в Украине есть два бюджета, есть два вида людей. Вот есть 45 миллионов граждан, есть 1 миллион, золотой миллион чиновников. И есть два бюджета. Официальный бюджет, который работает на 45 миллионов граждан. За счет него делаются дороги, школы, больницы, получают пенсии, заработные платы, и из-за того, что он очень маленький, люди действительно живут у нас плохо. Тот второй бюджет, он равен первому бюджету, но за счет второго бюджета у нас живет в стране 1 миллион, а за счет легального бюджета живет 45 миллионов. Ця тема завжди присутня на презентаціях, які проводить в українських регіонах Наталія Королевська. Про це неможливо не говорити, коли корупція набула таких масштабів. Да, 50 на 50 сегодня живет в Украине легальная и теневая экономика. И легализовав экономику, мы два раза увеличиваем легальный бюджет. Мы два раза улучшаем качество жизни людей. Ежегодно в коррупционных платежах в Украине чиновники забирают 20 миллиардов долларов. 20 миллиардов долларов – это каждому человеку добавить 600 гривен пенсии ежемесячно. Это создать 200 тысяч рабочих мест в год. Это колоссальные деньги. И когда в нашей стране люди говорят, что они не верят, что можно побороть коррупцию, то я всегда отвечаю – конечно. За 20 миллиардов долларов, за то, чтобы ее никто никогда не поборол, наши политики, наши чиновники убедили людей, что побороть коррупцию в Украине невозможно. 20 лет одни политики приходят на смену другим политикам, а потом наоборот, и приходят к власти только с одной целью, чтобы не отдать, чтобы не побороть коррупцию, чтобы не детинизировать экономику, чтобы сохранить ту коррупционную систему, которая работает в Украине. У будь-якому місті, де проходять презентації економічної програми, в залі завжди багато народу.
Тут ставлять гострі питання і дякують за відкриту та чесну позицію. От мені вони, ви симпатичні, ви моральні політики. З вами піде вся Україна. Я так думаю, тому що я з людьми теж спілкуюсь. Вони цього хочуть. Дякую. Дякую. Виноваті завжди не виконавці. Виноваті завжди руководителі. І бажання самої команди вистроїти роботу по-другому. Я спрашивала у президента Грузии, как у него это получилось. Он объяснил, это 10 человек в правительстве, которые пришли с целью изменить ситуацию в стране и работать на результат. И эти 10 человек выстроили систему, которая действительно большая, серьезная, но задача этой системы была работать на страну и для людей. Также в нашей стране. Для начала нужно привести команду к власти, у которой будет цель сделать страну по-другому, сделать новую страну, страну без коррупции, страну без теневой экономики. И дальше эта команда выстраивает эти принципы по всей вертикали. Так что это за команда? Кого Наталья Королевська хочет привести до влади? Список продолжает поповнюватися. Головне нововведення в тому, що це відкритий народний список. Тобто команда Королевської формується з тих, кого реально підтримують мешканці того або іншого міста, або працівники якогось підприємства. У результаті виходить своєрідний праймерис – попередні вибори. У команді Наталії Королевської раді бачити усіх ініціативних українців. Уже зараз, окрім діючих депутатів Верховної Ради Євгена Суслова та Олексія Логвиненка, поруч знаходяться авторитетні у своїх містах люди. Володимир Ткаченко з Києва, Дмитро Співак з Одеси. Громадський активіст і член комітету підприємців Львівської області Євген Шаповаленко. Власник швацького виробництва з Луганська Олександр Холопов. Середній клас сьогодні – це во всьому світі оплот демократії. Це люди мислячі, це люди свободні. І зрозуміло, чому ми роздражаємо цю власть. Зрозуміло, що цій власті гораздо проще управляти нищими і убогими. Мы не просим у правительства никаких поблажек, нам не нужна помощь, нам не нужны субсидии и дотации. Мы просим об одном – не мешайте нам работать. Мы готовы все сделать сами, просто не мешайте нам. Наталья Юрьевна, мы полностью готовы брать на себя ответственность. Мы готовы привести новых лидеров. Мы готовы помочь вам у той борьбе, которую вы начали за независимую Украину. Ми готові з вами, як і півтора роки тому, йти пліч-опліч. І ви можете розраховувати на абсолютно нашу підтримку. Ви знаєте, нас об'єднує тільки одне. Обичне, чоловічське стремління достойно жити в нашій з вами країні. І для цього ми з вами повинні об'єднитися. Должны почувствовать, поверить в себя, поверить в то, что только вместе мы сможем построить новую страну, страну, в которой каждый из вас будет иметь право быть счастливым. Я хорошо училась в школе. Я закончила школу с серебряной медалью, получила 4 за поведение. Но школа меня очень многому научила жизни. Это был мой первый экзамен. Это первый раз, когда я себе доказала, да, я ставлю перед собой цель, и я могу этой цели достигнуть. И результат будет зависеть только от моего желания и от той силы духа, которую я потрачу на достижение этой цели. Меня родители научили с самого детства. У меня папа шахтер, мама учитель. Шахтерами я, можно сказать, выросла, потому что я росла не у бабушки на даче, а у папы на шахте. Вот это черное золото. Настоящее. Что такое чувство плеча, чувство долга, чувство ответственности? Я в этой команде мужественных людей поняла с самого детства. Потому что у шахтеров, когда они спускаются в шахту, одна на всех ответственность. Одна на всех опасность и один на всех шанс. И неважно, кто ты, горнорабочий или бригадир. Либо все вместе они поднимутся на поверхность, либо они все вместе останутся в шахте. И поэтому эти ценности, эти принципы по жизни мне заложили вот с самого детского возраста. Я строила
свою семью и больше благодарна своим родителям, которые помогали мне очень и помогают сегодня в воспитании детей и в заботе о семье, потому что большую часть времени, точнее даже сказать, все время я уделяю все-таки работе. И очень благодарна, конечно, своему супругу, который мне позволяет этим заниматься и понимает, что для меня это очень важно. Наталія намагається не думати про те, як мало часу проводить зі своєю родиною. А у ті рідкісні моменти, коли це все ж таки вдається, на першому місці, звичайно ж, діти. Двоє синів. Я більше з ними все-таки обговорюю їх питання, їх проблеми. Вони мені розказують всі новини, які відбуваються в світі кіно, в світі спорту. У мене старший син дуже увлекається футболом, і тому... во всех командах, как играла Бавария с Челси, почему все-таки победила Челси, мы детально с ним обсуждаем. А младший сын, это ребенок достаточно уникальный получился, потому что я забеременела во время избирательной кампании, и он прошел со мной всю избирательную прошлую кампанию в парламент, и, наверное, настолько он напитался в тот момент умом, политиком, какими-то взрослыми разговорами, что он очень быстро начал говорить, он очень быстро все схватывает на лету. Дети, конечно, радуют нас своими предложениями, своим видением развития мира сегодня. И, конечно, сегодня их возможности как в познаниях, как в тех базах знаний, которые сегодня предоставляются, о них мы еще не мечтали в их возрасте. Коли мрія справжня, вона обов'язково здійснюється. Знаменитий учений та конструктор Сергій Корольов народився в українському Житомирі. Його думки про відправку кораблів до космосу стали реальністю. Таких талантів і зараз багато в Україні, але потрібно їх цінувати і забезпечити всім, що необхідно для гідного життя. Ми з удовольствием будемо працювати з усіма людьми, которые родились в Украине, которые в душе себя считают украинцами. Но ту задачу, которую мы ставим сегодня перед собой, как первоочередную, это вернуть мозги и руки в Украину. Вернуть тех людей, которые действительно с удовольствием бы работали в нашей стране, но не смогли себе найти рабочего места, не смогли найти себе применение. Люди, которые не видят перспективы и начали искать свою судьбу в других странах. Так вот, задача сегодня вернуть тот капитал, человеческий капитал, который разбросан сейчас по всему миру, в нашу страну. И мы реально знаем, как это сделать, реализовав нашу программу «Новая экономика, новая страна». У Наталії Королевської є мрія. Мрія про сильну, квітучу та вільну Україну. Це Хмельницька атомна електростанція. Один із тих стратегічних об'єктів, який може забезпечити енергетичну самостійність країни. Тут теж дуже потрібні фахівці, як і на будь-якому високотехнологічному виробництві. В Україні ми бачимо три базових направлення росту, які б змогли сьогодні стати локомотивами економіки. Це, безусловно, наше сільське господарство, агропромисловий комплекс, наші чорноземи – це лучші в світі чорноземи. І Україна кормила не тільки Росію, але й кормила в своє час ще й всю Європу. І зараз, в момент продовольственного мирового кризису, іменно сільське господарство, я вважаю, це наша не тільки внутрішня продовольственна безпечність, але це наша достатньо серйозна позиція для міжнародних відносин. Следующее направление, которое я считаю очень перспективное, это, безусловно, наша промышленность. В нашей стране за годы послевоенные научились делать космические корабли, научились делать самолеты, подводные лодки. Мы имели одно из самых лучших машиностроительных и приборостроительных направлений. А главное – это сохранились наши высшие учебные заведения, это сохранился тот колоссальный опыт, люди, и мы можем возродить и высокотехнологические производства, и возродить и поддержать нашего национального производителя. И третий колоссальный потенциал, который я вижу, это поддержка малого и среднего бизнеса. Когда я слушаю Дэвида Кэмерона или Ангелу Меркель, людей, которые управляют странами с самой развитой экономикой в мире,
и которые сегодня четко говорят, мы видим перспективу развития своих стран, развития малого и среднего бизнеса, мне как экономисту в этот момент хочется плакать, потому что я понимаю, что в этих странах понимают колоссальную перспективу. У нас же в стране господин Азаров советует всем брать лопаты и идти копать огороды. Тигибко советует всем идти работать на шахты. То есть у нас правительство, которое в принципе неадекватно сегодня относится к тем перспективам, которые могли бы быть в Украине. Роботи, як кажуть, вистачить на всіх. Головне, щоб для цього були можливості. І щоб влада не заважала, а допомагала. Ось чого хочуть українці. Заради цього Наталія Королевська разом з однодумцями і створила свою партію. Я уверена, що нам нужна єдина національна програма. Нам нужна національна ідея економічна, яка б об'єднала сьогодні всю країну і доказала б і нам, і всьому світу, що економічне чудо можливе, управляємо економічне чудо. І це те, що залежить від нас самих. Мы проанализировали опыт тех стран, которые за последние 10 лет в мире показали и реализовали свои экономические чуда. Это Бразилия, это Аргентина, это Южная Корея, это Грузия. Это те, кто показали Индию, которые смогли за несколько лет создать более 5 миллионов рабочих мест. Так вот, мы собрали специалистов со всех стран, мы взяли те самые эффективные, самые успешные их программы и адаптировали, и, можно сказать, рассчитали их применение сегодня в Украине. И понимаем, что реализовав нашу программу «Новая экономика, новая страна», мы действительно получим управляемое украинское чудо. Отже, еще раз, 5 основных пунктов программы партии Наталии Королевской. Розвиток внутрішнього ринку, підвищення попиту за рахунок зростання доходів людей. Доходи будуть зростати, якщо буде підтримка національного виробника. Малі та середні підприємства – це основний інструмент для створення робочих місць, а значить зростання доходів громадян. Розвиток виробництва високоякісних та конкурентноздатних товарів. Як наслідок – експорт цих товарів і приплив валюти. Створення індустріальних парків. Великий бізнес делегує окремі етапи виробництва товарів або послуг малим підприємствам, знову ж таки, стимулюючи їх зростання. Створення спеціальних умов для високотехнологічних виробництв, підтримка молодих учених, повернення на батьківщину тих, хто поїхав за рубіж шукати застосування своїм талантам. Наталія упевнена, що ситуацію в країні можна і треба змінити найближчим часом. В бизнесе, в экономике все понятно. Взял кредит, не вернул в обещанный срок, лишился всего. Так вот, один из принципов нового качества политики – это не только доступность, открытость, прозрачность, это еще и умение выполнять свои обязательства. И в чем здесь наша команда имеет преимущество перед другими политическими командами? Средний возраст нашей команды – 33 года. И мы понимаем, что это наши первые выборы. И мы хотим действительно доказать, что обязательства, взятые на себя, можно выполнять. Для этого нам нужно будет прийти опять к избирателю и в следующий раз, на следующих выборах, отчитаться о проделанной работе. И если мы не вернем тот кредит, который нам дадут сейчас люди, мы отдаем себе отчет, что следующий кредит мы не получим. Поэтому вот качество ответственности в нашей команде, оно полностью отличается от тех политических привычек, которые есть в Украине. Я верю в экономический патриотизм наших людей. Ведь как сегодня не издеваются контролирующие органы, как сегодня не репрессируют бизнес и экономику. Но люди вкладывают деньги, создают рабочие места и назло всем врагам работают в нашей стране. Поэтому я верю в Украину, я верю, что у нас обязательно все получится. Ось така партія Наталії Королевської. Молода, відповідальна і амбітна. З такими лідерами країна стане кращою, а мрія точно перетвориться на реальність. Україна, вперед! Приєднуйся!